Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon ia pringni koborangona rimchaksotai ripengrang, ia pringni bakoba an·ching adita ming koborangko knae ra·angtaina. West Garo Hills a·jani Tikrikilla jolo donggipa Paham minggipa songo batanggipa mijal Sukrobar salni bako National People Party-ni gita tom·anirangko ong·atangaha. Ia tom·anio Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma mongsonggipa sokgipa ong·enba, re·baenggipa 2023 Assembly Election-o National People Party-ni candidate Jimmy D Sangmana chakpaaniko on·china gita tom·bagipa manderangko didianirangko dakangaha inenba parakataha. Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma ia tom·anio tom·bagipa manderangna aganprakanirangko dakengon, ia changoba chingna chol on·angkugenchimode, ia jolrango namroro silroroanirangko ra·badapkuna aro gital dake on·kange a·dokna dangdike on·angkuna gita anga ku·rachakanirangkoba on·enga inenba parakataha. Aro ia Pahamo tom·aniko ong·atani somoio Meghalaya Rabha Jatiya Sewa Sangha MRJSS-na gitalgipa building office-ko rikna gitaba pangchakaniko songe on·angaha inenba parakataha. Aro unbaksanaba dingtang dingtang political party-ni adita dilgiparang ia somoio apsan National People Party baksa bakrimangaha inenba koborango parakataha. West Garo Hills a·jani Tura songjinmani dakgropeo gital rikgipa P A Sangma Stadium-ko batanggipa mijal Sukrobar salni bako Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma noktong ga·e on·angaha. Ia gitalgipa sports complex-ko oprake on·ani somoio a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsong aro MP Agatha Sangma, Health Minister James Sangma aro unbaksanaba MLA Thomas A Sangma dongpae bakko ra·angaha inenba parakataha. Ia gitalgipa stadium-ko oprake on·ani somoio Meghalaya State Team versus North East United Football Club batanggipa mijal attamni bako match-koba kal·angjolaha. Aro unbaksanaba local artist-rang iano freestyle, dingtang dingtang artist-rang ino perform ka·angaha, aro unbaksanaba drone show-ko ka·angaha, aro unbaksanaba firework-rangkoba dakangaha inenba koborango parakataha. Minggipin koborko an·ching joljol knae ra·angkuna. Assam a·doko sakgittam bike stand ka·gipa manderangko rim·enba uamangni bolgni bike-rangko seize ka·anga inenba koborango parakata. Ia koborkon batanggipa mijal Sukrobar salni bako Dibrugarh district-niko knasona gita man·soaha. Jeon police-rangni koborango parakatani gitade ia stand ka·gipa manderangara busy ong·gipa road jekon ia Dibrugarh district-ni Damsa Chubua minggipa road jean manderang namen busy ong·achim re·a doani gita aro dingtang dingtang ia ramao re·na gita manderang namen busy ong·gipa ramao uamangrang bike-ko stand ka·aha inenba parakataha. Iarangni mitingo da·mino police-rang sakgittam manderangko rim·aha aro unbaksanaba uamangni bike bolgnikoba seize ka·angaha inenba koborango parakataha. Aro ja·mano police-rang kobor ra·timgiparangna parakatanirangko on·atengon, mikkangchi indakgipa bike stand ka·gipa manderangko, indakgipa busy road-rango, indake manderangna neng·nikaniko ra·bajachina gita, aro manderangna risk-ko ra·bajachina gita uamang mol·molanirangkoba dakatjolaha inenba koborango parakataha. Assam a·doko ring bolsa chikopenba me·chikma aro uni degipa sakgni sia inenba koborango parakata. Ia koborkon batanggipa mija Sukrobar salni bako Assam a·dokni Morigaon district-ni Brahmaputra chio ong·ako knasona gita man·soaha. Jeon police-rangni koboro parakatani gitade ia ring, local ringan saksni manderangko gate salangengachim. Uno miting ia ringko salgipa overturn ka·enba ua ge·gipin ringko nangtingataha, uni a·selo ia ringara chikopaha inenba parakataha. Iano gadogipa saksni manderangan chichi ga·aktokaha indake ong·genchim ong·oba sakbri manderangde an·tangtangko jroenba naljokatna gita man·aha indake ong·genchim ong·oba ia me·chikma aro unbaksanaba uni degipa sakgnide chio sripe siaha inenba koborrango parakataha. Koborrango parakatani gitade ia mandeni bimingkon Bimla Khatun aro depantegipani bimingkon Jinadul Islam aro demitchikgipani bimingkon Istara Khatun ine minga inenba koborrango parakataha. Indake ong·eon sandigrikgipa dolrang manderangni manggisiko sandigriketenba man·na gita man·angpilaha inenba koborrango see parakataniko nikna gita man·soaha. India batanggipa Bristibar salni bako Night Trials of Nuclear Capable Ballistic Missile Agni 5 missile-ko Orissa a·doko test ka·anio successful ong·aha inenba koborrango parakataha. Ia missile-an kilometer 5000 bate chel·en aro unbaksanaba adita chuen target ka·na man·gipa range ong·a inenba koborrango parakatanirangko nikna gita man·soaha. Russia batanggipa mijal Sukrobar salni bako aditan Ukraine-ni dambri city-rangona missile-rangko rong 76 batpilen gotaiaha inenba janapataha. Ia missile-rangko goanio adita sakgittam manderangde soataniko man·angtaiaha. Jeon koborrangna parakatani gitade Russia dingtang dingtang missile-rangko goanio ia Ukraine-ni city Kryvyi Rih minggipa biaprangona goataha aro andake Southern Kherson-rangona goataha, Kyiv-ona ronggittamko goataha, Dnipro a·jarangona goataha inenba janapataha. Indake ong·eon ia rong 76 missile-rangko goanio sakgittam manderang soataniko man·angaha. Indake ong·genchim ong·oba Russia-ni adita rong goatgipako Dnipro a·jaode rong 10-kode Ukraine-ni sipairangara goatenba ia missile-rangko gopredatna gita man·aha inenba janapataha. Ia missile-rangko goanio sakgittam mandede siaha aro sak 13 mangni gita saknatbeanirangko man·angtaiaha inenba koborrango parakataha. Andake da·alpringni koborrangde inon matchotaha ripengrang, nisoanina knasoanina sakantiko mitela, minggipin re·baenggipa video an·ching dingtang dingtang koborrangko knaengtaina.